Hello, sopite ho, welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Amasan hiche channel a hung lut a subscribe bol lou lai nahile subscribe nin bolpeh in tia kahung tao ahin. Chule thusim jong achaina gei nin ngaipeh in tin kahin temin. Ole seitam louvin thusim langa ana lut kit taute. Kei jong tutua kanatohna hospital muna konin transfer kache in. Ka transfer na ding mun chu kave in hi ahile, in a kona pansatna duty bolna thei ding dinmuna kium talou jeh chun, lungnom mo tah in in langin kahung kile in ahi. Thilsoh ho jouse chu kanu le kapa jong kahetsah tan hi ahile, amani jong kaumna ding mun ho gelnan alungkham lheh jeng lhonin ahi. Chuin certificate chu kaphet lele in hi ahile, kaumna ding quarter number chule mun le mol ho suhtohsa um ahi chu kahin hedoh tan, hiche a chun kalung hung nomdom in kanu le kapa jong kahetsah tan hi ahile, amani jong akipah lheh lhonin ahi. Ka duty aganna thei chana kahin join dinga eihin hetsah jeh uva chun, in a um sot thei ding dinmuna kium talou jeh in, ajing mama le che dingin kakigel lha tan, kanu le kapa jong kahetsah tan ahi. Ajingin kangaitah ka insung mite dalhan ka posting na ding mun lang kahin jon tan ahi. Jingkah pung 9 ho a kakipatdoh chu, ana ana in nilhah lang pung 2 makhai velin kagalhung tan ahi. Kalhun lhunin mi ho chu kadongin hospital lang chu kajon paipai tan ahi. Ana ana in hospital mun chu kagalhung tan. Hospital kalhun lhun a chun phatah in eina welcome uvin, kei jong counter a chun ka transfer certificate ho le documents ho chu submit kabol tan hi ahile, counter a tounu chun security tin ahin sam tan ahi. Hiche a chun kanung langa konin pasal mi khat hungin, "Yes ma'am," tin ahin seiyin hi ahile, kaga kihei in kave in hi ahile, security pa chu masanga kana kihetpi kaloipa ana hitan, chuin lungdong tah in kakiveto lhonin, kachena in, "Bai, nadam dam nam?" tin salam kabol tan hi ahile, counter a tounu chu alungdong lheh in, "Nakihet masat lhon tam?" tin ahin dongin, chuin kei jong, "Sotna patna kana kivoppi jing kaloi phatah ahi," tin kadonbut tan ahi. Chuin counter a tounu chun, "Naloipa hi phaten aumna ding quarter ho suhtup peh in lang, phaten kicholsah in lel jong lel ding ahi," tin asei tan ahi. Chuin kaloipa toh keini jong kum phabep pi kimuto lou kahi lhon tah jeh chun, kipah tah in kakihou lhonin kahung vahdoh lhon tan ahile, kaloipan hitin ahin seiyin, "Bai, quarter chu hiche lai hospital muna kona kilometer 1 ham kiche a um ahi," tin ahin sei tan. Chuin keini jong kagari sunga chun kahung vahlut lhonin quarter lang chu kahin jon lhon tan ahi. Keini jong kahung lhun lhun lhonin kaumna ding room ho chu kasutheng theng lhonin, chuin kaloipan ahin seiyin, "Bai, bu neh ding hi tengle anoi langa ground floor a ho dining hall um ahi. Phat chomkhat ahung thah nahi jeh in imacha hethem pon natin, hijeh chun kakihetpi ho umin, phatah a navetsuh na dingin seipeh inge," tin aseiyin hi ahile, kei jong kaloipa komin, "Bai, khoh deh ponte, mi chacha in kichat le ol ol in kahin he tante," tin kasei tan ahi. Chuin kaloipan hitin ahin sei kit in, "Bai, thil ho la isutheng chai lhon tan, ipi hile nang jong lam sao nahin jotna nalel ding ahin, hijeh chun chomkhat kichol in lang, ijemtia boina nanei a le chai nahin call o," tin a card adalhan, "Ole, nomtah in kihou kit tate," tin ama jong a duty ding mun lang chun ache kit tan ahi. Chuin kei jong kalel val jeh chun kakichol tan ahi. Hitia phat chomkhat kakichol jou a chun kho ahung jing tan, bu neh phat ahi phat in numei mi khat ahungin, eihung kouvin, bu ne dingin kei jong kache in, bu kaga neh in, kaneh chai phat in, ka room lang chu kahin jon kit in, bol ding aumlou jeh chun ka inkote ka call in, chomkhat kakihoupi in, kalel val jeh chun phone chu kakoi uvin, kei jong kakichol paipai tan ahi. Ajingin kei jong kagari kakitol in hospital mun lang kahin jon in duty chu join kahin bol pan tan ahi. Ahung thah kihi jeh chun imacha kihethem thei pon, hinlah kaloipan eikithopi jin, kahetthem lou jouse chu eiseipeh in, ama kithopina vang chun ima jouse chu kahin hethem them tan. Phat in kho tichun ache chen, hiche lai muna kanatohna jong chu ahung sot thim thim phat un chun thil ho chu kahin hethem them in, Hiche laiya ka natohna lha ni lha thum chu ahung lhing tan ahi. Lha ni lha thum chu boina imacha umlouvin nomtah in na kahin tong tan ahi. Ahinlah nikhat hi doctor, nurse chule security ho nabonchauvin aganna thei pen in meeting hall lang hin del loi uvo tin information ahin pe tauvin ahile, keihon jong ipi thuboi um ham tin meeting hall lang chu kakidel teh tauvin ahi. Kakikim phat uvin ka head doctor pau chun hitin ahin seiyin, doctor mi themkhat boina anei jeh uvin mun chom a transfer ache tauvin, hijeh chun night duty lang hi a-onga um ding ahitan, hinlah doctor umlou le patient ho kon avetsui dem, hiche jeh a chu doctor ho hi themkhat akihop khen uva, timing ho hi manage abol uva, nilhah lang chule jingkah lang kihop khen diu tai tin ahin seiyin, min ho chu ahin samdoh tan ahi ahile, kamin jong chu night duty langa chun ahung jao tan ahi. Chuin aman asei kit in, tua kahin sapdoh sese chu jinga pat a night duty nahi diu tai. Ahithei ahile jing sun duty pa ho hung tahih uvin lang, jana pa joh in hung tauvin tin ahin seiyin, meeting chu kachai tauvin ahi. Meeting akichai chai in, polangin kahung vahdoh tan ahi ahile, kaloipa David chun lungnom mo tah in eina ven kong, kaloipa koma chun, bai, idia tia chu lungnom mo tah in eiven ham tin kaseiyin ahile, kaloipa David chun, bai, hung o, ikihouna ding thil khat aume tin aseiyin, mun khat in kache lhonin kakihou lhon tan ahi. Kaloipan hitin ahin seiyin, ipi kisei le la night duty chu nalhah thotho ahitan, hijeh chun bai, chingthei tah in um in lang, namu jouse mo tahsan san hih in tin ahin sei tan ahi. Chuin kei jong kaseiyin, bai, ipi nasei naham tin kaseiyin ahile, kaloipan thil khat gasei got pet laitah chun, ihung kisamin, kaven ahile, nurse ho khat in ahin samin, ka patient ho chu emergency khat aum tai tin ahin sei tan ahi. Chuin kei jong kaloipa toh kakihou chu kadalhan, ka patient umna lang chu kajon tan ahi. Ajingin night duty akihi tah jeh chun suna pa chu akiche tapon, night duty nei sese chu quarter lang chun kakichol tauvin ahi ahile, ka apartment maiya kaloinu Doctor Lydia jong chu night duty ana hi chu kahin mutan, chuin mailhai selin kaloinu koma chun kachen, kakihoulim lhonin, kilhon khom jite tin kakiseito lhonin, keini jong kakichol lhon tan ahi. Jan ahi phatnin kaloinu Lydia toh chun ka car in hospital lang chu kahin jon lhon tan ahi. Hospital kahung lhun lhun a chun kaloipa David chu kakomin ahung lhai loi chulin, bai, ijemtia aboi um ahi jongle, jan khangkim hijongle phone in bol jing o, kahung lhai pai jeng ding ahi tin ahin seiyin. Chuin kaloipa komin kaseiyin, bai, neikhohsah jeh tah jong hi katin, ka duty aum jeh chun kaloipa toh chun kihou sot talouvin hospital lang chu kajonin kaloipa jong akicholna ding mun lang ajon tan ahi. Patient ho chu treatment kapeuvin, kapeh chai chai in round kachen kagave lele in ahile aboi umlou jeh chun kahung kile in ka office a chun katou tan ahi. Phat le nikho achal chal in night duty kalhah neo chu ni thum ahung lhing tan ahi. Ahinlah a jan khat hi round kache a, kache chai chai a, kahung kile a ka office sunga chair a nomtah a katou lai a chun keng khonung gin khat kahin ja tan ahi. Kakihei in kave in ahile, numei mi khat von kangset kivon puma einung ngat a lift lang jona ache chu kahin mu tan ahi. Kasamin koi ni ham, hoiya nache got ham tin kadongin ahile, don jong eidonbut pon, ache ding chu akiche che jengin lift sunga chun alut in akitol to tan ahi. Hiche kamu mu chun kadingdoh loi chelin stair umna lang chu kadel tan ahi. Patient ho khat toh ham katin stair chunga kalhai to pum a chun lift sung chu kave in ahile, numeinu chun einung ngat in asam jong asauvin, amai ho chu asam in akhu jeh chun koi hi chu kamu chen thei pon ahi. Top floor kalhun lhun a chun numeinu chu lift sunga kona ahung potdoh a, room khat na alhai lut chu kahin mu pel jap tan ahi. Chuin haithe thu pumin kadel lut in alhai lutna room chu kave in ahile, room chu kot ana kikam chah khet tan ahi. Lungdong tah in kagel in jan muthim ahi jeh a kamu khel khat toh ham katin, room akihong sese chu kahol lele tan ahile, numeinu chu kamu mong mong tapon ahi. Chuin lungdong tah in kino the thu pumin kahung lhaidoh in ground floor lang jot ding katin lift sunga chun kaga lut got tan ahile, kidang tah in lift chu ground floor langin ana um tan ahi. Tu le tu kikah a lift ground floor langa ana um pai chu kalungdong in hinlah kakino jeh chun stair chun kahung lhai suh in kalhun lhun in aganna thei phen kino the thu in rang kache in patient ho chu kaga ve lele tan ahi ahile aboi chu khatcha ana um pon, koimacha jong ana vahdoh pon ahi. Hiche phat chun themkhat kahung hai nem dom in ka office lang chun kahung in chair chun katou in lungdong tah in kakingaito tan ahi. Ahinlah tulai ka imut kisuh lou jeh a mu lou ding ding kamu hinte katin, kathilto ho jouse chu keima imut kisuh lou jeh a kamu hinte katin kagel in, jingkah hi phat in kaloinu Lydia toh chun quarter lang chu kahin jon lhon in, an kakineh doh lhon in keini jong kakichol lhon tan ahi. Phat le nikho che dungjuiyin jan ahung hi kit tan, kaloinu Lydia toh chun keini jong hospital lang chu kahin jon lhon in, kalhun lhun lhon in patient ho chu treatment kape lhon in, kapeh chai chai lhon in, rang kaga che in, imacha aboi umlou jeh chun ka office a chun katouvin pung kaga ve in ahile pung 1 chu ana lha tan ahi. Chuin phone chu kaladoh in video chomkhat kave tan ahile hiche pettah chun keng khonung gin kahin jan kakihei in kave in ahile nilhah khat kamu numeinu chu ana hin ahi. Nilhah khat kamu bang chun ache in lift sunga chun alut in akitolto kit tan ahi. Ahinlah gel thupi louvin kavet ding ka phone chu kakivet thim tan ahile, hiche pettah chun keng khonung gin khat ma kahin ja kit in kalunghang thim tan. Chuin koi jong chu vale le ham katin kakihei in kaga ve in ahile numeinu mama chu ana hi kit tan ahi. Lungdong tah in kave in ahile ama jong ache phei in lift sunga chun alut kit tan ahi. Ahinlah lift kot chu khah lou hel in lift kot panga chun ading in einung ngat pum in akhut na chun hung in tia eikikou a in khut jap bang khun kahin he tan ahi. Chuin kadingdoh in ama lang chu kajon tan ahile kadindoh a kal khat kaga son son a chun aman jong lift kot chu akhah in akitolto kit tan ahi. Chuin stair a chun kong kalhai to in kadel to kit tan ahi. Chuin top floor kalhun lhun a chun numeinu chu kave in ahile amasa a ana lutna room kamuna mama chun alut kit tan ahi. Kading thim beh in kave in ahile room chu kot ahong in ama jong chu alut tan ahi. Chuin aman, ama alut lut na chun kong kanai lut in room sunga chu lut ding katin room kot chu kaga ve in ahile chabi ana kikam kit tan ahi. Hiche pettah chun kati ahung jan, kati chu ahung hum doh tan ahi. Kei jong ka umna mun lang kile ding katia, kaga kinunghei le hiche pettah chun room sunga kona numei mi khat lhasetah a akagin chu kahin ja tan ahi. Lungdong tah in akagin chu kangai ngai in ahi ahile, security ho khat in kaban ahin khoi chu kaking jot jeng in kakihei in kave in ahile security pa chun, "Sir, hiche laiya ipi nabol ham? Anoi lang in nahol lele jeng uve," tin asei in chuin kei jong anoi lang chu kahin jon tan ahi. Ground floor kalhun lhun a chun treatment pen kalhai lele in duty kabol pum a chun kathilto ho chu kagel lele jeng tan ahi. Ahinlah ka duty bol aboi val jeh chun lung chu phatah in kagel thei pon. Phat ache, ache, ache in kho ahung vah tan ahi. Kho ahung vah vah in jingkah lang duty nei ho sese jong chu ahung lhung gam tauvin, chuin kalel val jeh chun kaloinu Lydia toh chun keini jong hospital lang chu dalhan quarter lang chu kahin jon kit lhon tan ahi. Quarter kalhun lhun lhon in kakisutheng lhon in an kakineh doh lhon in kalel val jeh chun lupna chung chu kajon in kathilto ho sese chu kagel in ka um um tan ahi ahile kalel val jeh chun kana imu lhu tan ahi. Phat ache che in jan keiho duty phat chu ahung lhung kit tan ahi. Duty ding chu kakikhoto lheh jeng in hinlah akiche lou a le aboi thei ding thil um jeh chun kanop le da bep chun kache kit tan ahi. Kathilto ho sese chu kagel kagel in hinlah kaloi kapai ho tuchan ngen koima vang kahetsah pon ajeh chu kakichat jeh a mu lou ding ding kamu hisah uvin tin, akale le in eigel get uvinte katin koima chan kahetsah pon ahi. Keihon jong nidang kabol ngai bang uvin tahsa damlouna nei patient ho sese chu phatah in treatment kapeuvin, kapeh chai chai in rang kache in, kache chai chai in chomkhat chair chun katouvin, asat val jeh chun polang in kaga vahdoh tan ahi. Asat val jeh a polanga kahung doh a, hui vot hui theng jop ma kahung a polanga kavah lele jing lai a chun Ka phone chu ring ahung in ka ve in ahi ahile unknown number hin, unknown number ka lah ji lou jeh chun lah lou ding ka ga ti ahile ka lungthim chu anom thei pon, ka lungthim in aw khat in la in tia kisei bang khun aging jing in, hiche jeh chun phone chu ka ga la tan ahi. Phone chu ka lan, "Hello, hello," tin ka houvin ahi ahile ei kidonbut mong mong pon. Phat chomkhat jouvin phone chu chih bel bul pum in numei mi khat mang jin jen a apao chu phone a kon a chun kan ja tan ahi. Phatah in ka ngai in ahi ahile achih bel bul toh aman jin jen jeh a chun ipi sei ham chu ka hethem thei mong mong pon. Chomkhat jouvin phone chu atan pai pai tan ahi. Phone atan tan a chun numei mi khat melse tah a anui le keng khonung gin chu kan ja tan ahi. Ka kihi in ka ve le le in ahi ahile building top floor a numei mi khat mun thim lah a von kang kivon pum a melse tah a anui a ache le ava le le chu kan mu tan ahi. Koi mong mong ham phatah a vetchen ding katin amai chu ka ve in ahi ahile amai chu asam in akhu jeh chun mun gamla a kon a kive ahi toh ka muchen thei mong mong pon ahi. Kei jong ka ding thim beh in numeinu umchan chu ka mo vet tan ahi ahile numeinu chu melse tah in anui in top floor a kon chun akichom lha tan ahi. Hiche ka mu mu chun ka tija val behseh in kong kino the thu in hospital lang chu ka del lut tan ahi. Hospital sung ka lut lut in ahung kichop lha a, achuhna ding mun chu ka ve tan ahi ahile numeinu chu ana um pon ahi. Ahinlah hiche tol a chun thisan ana dimset in ahi. Hitia lungdong tah a ka vet jing lai chun poh the thu a kong lhai lut gin chu ka loi dang hon jong aja u hintin ka kom a chun ahung lut sau sau tauvin ahi. Ka loi hon jong ipi ti ham, ipi ti ham tin eidong sau sau tauvin, chuin ka thilmu ho le ka thilto ho jouse chu ka seipeh in, ve uvin thisan jong tol a apal deh duh jenge katin thisan ka muna lang chu ka koh tan. Kong ka ga ve in ahi ahile hiche pet tah chun thisan sese chu khatcha ana um kit tapon ahi. Thisan ana um kit lou phat chun lungdong tah in ka um in ka loi ho chu ka ve in ahi ahile ka loi ho chu imacha tilou bang khun um in hiche pet tah chun ka tohkhompi ka loi ho mi khat chun, "Chu James, hiche po chu ipi thupi tah a nagel ham?" tin ahin sei tan ahi. Hiche ahin sei sei chun ka thilto ho tah chun, ating le ka thilmu ho jouse chu khatcha ana kito lou phat na chun ka lunghang thim in ka loipa chu mitsal teng in ka ve tan ahi ahile ka loipa jong chun nommo asah hintin hitin ahin sei tan ahi. "James, nang apatna nahi poi," tin ahin sei tan ahi. Chuin kong ka lungdong in, "Ipi nasei na ham?" katin ka sei in ahi ahile ka loipa chun hitin ahin sei kit in, "James, nang imacha nahet them lou ahi, nang thilto hi apatna ahipoi," tin ahin sei tan ahi. Chuin, "Ipi ti ham, nei seipeh in," tin ka sei in ahi ahile ka loipa chun hitin ahin sei in, "Ima jouse nahet nom ahile na loipa David toh nikhat phatah in toukhom in lang, kihoulim hon in lang, dong le chun ima jouse nahin seipeh tante," tin asei in ahi. Hiche asei chai chai chun ka loipan hitin ahin sei kit in, "James, chingthei tah in um in, namu jouse mo tahsan san hih in," atin asei in, asei chai chai chun ka loi ho chu imacha tilou bang khun ache uvin, imacha gelkhoh lou bang in atoh ding ding chu akitoh gam kit tauvin ahi. Ka loi ho umchan le athusei chu ka gel gel in ahi ahile ka lung adong cheh, ka lung adong cheh cheh in ka lung chu hetnomna lungthim chu kahin nei cheh cheh in ka lung atheh pan tan ahi. Ka loi ho ache doh doh uva chun lungdong tah in ka kingaito in, ka kingaito pum a chun ka office lang kahin jon in chair chunga chun ka touvin ka kingaito to tan ahi. Hitia lungdong tah a ka um jing lai a chun numei mi khat hai the thu a, kino the thu pum a ahung lhai chu kahin mu tan ahi. Numeinu chu lungdong tah in ka ve in ahi ahile aman ahin phah phah na mun ho chu lai aphe ji in chomkhat jou le athi pai pai ji tan ahi. Numeinu chu ka ve, ka ve in ahi ahile von kang kivon ka mu ji nu tobang chun kahin mu tan. Ka ti ahung ja tan ahi. Hinlah ka kom ahin phah phah chun doctor ho khat ahi chu kahin he tan ahi. Hinlah kidang tah in ka room sung ahung lut lut na chun ka room light jouse chu athi tan ahi. Numeinu koma chun, "Doctor, ipi thu um tam, ipi boi atam?" tin ka sei in ahi ahile hai the thu pum in hitin ahin donbut in ahi. "James, patient ho khat hetman lou kah in adinmun ahung boi in, nahung kithopi lou le ahithei tahih e," tin ahin sei tan ahi. Chuin kong ka dong kit in, "Doctor, hoilai room ham?" tin ka sei tan ahi ahile numeinu chun hai the thu pum in, "Room number 666," atin akinunghei in alhai doh pai pai tan ahi. Ama alhai doh doh chun kidang tah in ka room sung chu light ahung vah tan ahi. Chule aman aphahna mun ho chu light athi ho jouse chu ahung vah thu thu tan ahi. Gal a konin in sam kit in, hung kino loi o James, atin ahin sei in ahi. Lungdong tah in numeinu chu kadel in ahile numeinu chu lift sungin alut tan ahi. Chuin kei jong numeinu nung chu kajuiyin lift sung chun kalut tan ahi. Kei kalut lut na chun lift chu kot ahung kikhan kakitol to hon tan ahi. Kaphah pana hon mun jouse chu light avah thu, avah thu thu tan ahi. Hiche chu lift sunga chun lungdong tah in kaven. Numeinu chu kaga ve kit in ahile doctor von akivon jeh chun koi ahi, ipi ahi chu kakhol sese tapon ahi. Ajeh chu patient khat adinmun sei theilou khop in aboi e ati jeh chun kalungthim pumpi chu hiche lang chun aum tan ahi. Phat chomkhat jouvin lift chu ahung kingan, kakino val jeh chun numeinu jong chu don sese louvin kot ahung kihon hon a chun kalhai doh pai pai tan ahi. Room number chu 663, 664, 665 tin kahin hol hol in ahile 666 tia kot chunga asana akisut kahin mu mu chun kahung kinglap jengin, kading den in phatah in kave in ahile masanga numei mi khat von kang kivon puma alhai lut jina mun chu ana hitan ahi. Chuin lungdong tah in kakinunghei in doctor kahin kilhonpi nu chu kave in ahile ana um tapon ahi. Chuin lungdong tah in ka um in, ka umna lang chu hin jot ding kati a kal khat kahin son le room sunga kona numei mi khat melse tah a panpi ngai a akap gin chu kahin ja tan ahi. Kakinunghei in room chu kave in ahile numei mi khat akap gin chu kaja ja jengin, vet lou ding kati vang chun katahsa pumpi chu kei le kei kakithunun jou tapon, kalungthim in anom mong mong tapon, ve in tin asei sei jeng tan ahi. Chuin kei nop le da thu umlouvin kalungthim anop theilou phat in chun kot lang chu kajon nai tan ahi. Kot kom kaphah phah chun kot na kona khut khat thisan na san kai deh duh puma gangchel a kakhut ahin tuh chu kakingval behseh in kapeng tan ahile mun choma um kaloi ho sese jong chun ahin ja tauvin, in del to tauvin ahi. Ken jong kakhut chu ladoh tei ding katin, iti kakitom vangin kaladoh thei mong mong tapon ahi. Phat chomkhat jouvin kaloi ho chu ahung lhung tauvin, kaloi ho ahung lhun lhun a chun kave in ahile kakhut chu akituh hitalouvin kidang tah in, injo langa kakhut kituh chu kasangkhol long joh kot khat in kot kikah a chun ana oh tan ahi. Kasangkhol chu kakithoh uvin, iti kaloidoh got vang uva chun kaloidoh abut mong mong tapouvin ahi. Ana ana in kahin loidoh tauvin ahi. Kahin loidoh doh uva chun lunghang tah in kaloipa chu phone kabol in, imacha sei sese louvin kaloipa kom chun, ana um o, kahung ding ahi katin phone chu kakoi in, lunghang tah in stair a chun kahung lhai suh tan ahi. Katohkhompi kaloi adang hon jong lungdong tah in eive uvin, amaho kidong jongle akan lou ding kahet jeh chun lunghang tah in ka car chu kahin tol in kaloipa te in lang chu kajon tan ahi. Kaloipa kom kalhun lhun in kaloipan, James, ipi thu tam tujan tah a, tin ahin sei in ahile kaloipa kom chun lunghang tah in thil umdan ho jouse chu kaseipeh in, ibola tuchan gei kakoma na ima imacha seidoh lou nahi ham, tun ima jouse chu kakom in seitan katin kasei in ahi. Chuin lunghang tah in ka phone chu kaladoh in, amasa a numeinu kichop lhah ding kona phone number akeuva ahung khat chu kavetsah tan ahile kaloipa jong chu lungdong tah in aum in, chuin kaloipan hitin ahin sei in, Bai, touvo, ipi hile phatah in hoitah in naseipeh tange, tin asei in ahi. Chuin kei jong katou lhan, Bai, hin sei loi o, katin kasei in ahi. Bai, kum phabep masang lam thu ahitan. Kei jong hiche hospital a hi kanatoh til til lai chu ahin. Hiche top floor room number 666 a khun numei mi khat alhoh bukim lou khat jen dingin ana koi uvin. Hinlah nikhat hiche numeinu chu doctor ho hetlou lankah in top floor a konin akichom lhan, ama le ama suicide ana kibol in. Ama le ama suicide akibol jou hapta khat jouvin ajeh apol beihel in, ama jen le apang a doctor nu jong chu top floor a kona chun akichom lhan, ama jong ama le ama suicide akibol kit in ahi. Tuchan geiyin koiman ipi jeh a doctor nu chu ama le ama suicide kibol ham ti ahe hih laiyin ahi. Hiche nia kipat na chun jan teng le hospital a um hon numei mi khat von kanga kivon a hospital sunga avale le chu amu jing uvin, tuni chan geiyin jong amu jing nalai uvin ahi. Chule kah lah lah le doctor hi dinga ginmo, doctor von kivon numei mi khat jong amu jing uvin ahi, tin kaloipan ahin sei tan ahi. Kaloipan hitia ahin sei phat na chun lift sunga ka umkhompi doctor nu chu akivon dan ho le aumdan jouse chu kaloipa komin kasei tan ahi. Hiche kasei sei chun kaloipan lungdong tah in eihin ven. Chuin kaloipa koma, "Bai, ipi dia hiti tah chu neivet ham?" kati ahile kaloipan, "Bai, tua namu doctor nu chu ama le ama suicide kibol nu chu ahi," tin ahin sei tan ahile kakinglap jingin katahsa jouse chu katimul akithou tan ahi. Jingkah ahung hi hi in kaloipa toh keini jong gari katoldoh lhonin head doctor pa kom chu kajon loi chel lhonin thil umdan ho jouse chu kahetsah lhon tan ahi. Head doctor pan jong thil umdan ho jouse chu ajah phat in hitin ahin seiyin, "Deilou thil aso masangin tunia kipat le jingkah matah tah le hospital ihon pat ji diu, nilhah lang hi ahitheina chana matah tah ikha ji diu te," atin. Hiche nia kipat chun jingkah matah tah le hospital kahung pan jiuvin, nilhah lang ahithei le amatna thei chanin kot kakhah ji tauvin. Chule hospital in jong koimacha kaum ji tapouvin, adeh in patient ho jong jan teng le koimacha kadalha den ji tapouvin ahi. Hiche nia kipat chun lhakhat lang boina imacha umlouvin duty chu nomtah in kahin bol pan kit tauvin ahi. Thuboi ho chu in langa ka insung mite jong khatcha lungling la uvinte tin kahetsah tapon ahi. Nikhat hi suna duty kabol pet uvin lift akitol tou gin chu kajan kakihei in kave in ahile kaloinu Lydia chu achung langa kitol tou chu kahin mun chuin kasamin, "Lydia, hoiya nache got ham?" tin kasam tan ahile eidonbut tapon top floor lang chun akal tou tan ahi. Top floor agei gei chun kaloinu Lydia chu top floor a pat ahung kichom lha tan ahi. Lungnom mo tah le lungdong tah in achung lang chu kave in ahile, achung langa chu doctor ama le ama suicide kibol nu chutoh von kang kivon kamu ji numei nu chu ana dingin ahi. Amani chun eihin ve lhonin melse tah in ahung nui lhonin ahi. Kaloinu Lydia tola ahung chuh chuh a chun ka imutna a kon chun kahung khang tan ahile kajan mang chu lungnom mo tah in kaumin kagelin, kaloinu Lydia chu pha pha hinam tin kalungnop theilou jeh chun kagave tan ahi ahile, kaloinu chu ima tilouvin nomtah in ana umin ahi. Hiche kamu mo chun kalung ahung nom domin, kajan mang thu jong chu kaloinu hetsah talouvin nomtah in kakihoulim lim lhon tan ahi ahile, duty che phat chu ahung hi kit tan ahi. Keini jong kakigo lhonin hospital lang kajon lhonin duty a dinga chun kakithe khen lhon tan ahi. Suna duty kabol pet in lift kot pohlah a ahung kikha gin chu kajan kave in ahile doctor nu chutoh von kang kivon numei kamu ji nu chu ana hitan ahi. Lungdong tah in kave in ahile amani chu akitol tou lhonin top floor agei gei lhon chun lift a kon chun akum lha lhonin room number 666 a chun alut lhonin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit ute.